Father Lindon. Padre, maray na aga po. Good morning po sa inyo ka boss. Diyan sa estasyon, siring man sa mga parahinan nyo. Yes, Padre, si Henry po ini. Digdi po sa DCGB. Salamaton pong maray sa oras mo ta. May nagaharapot man talaga ka ini na pagbisita po kang relic ni Father, ni St. Titus. In fact, si Governor Rosal, kan sarong bangin nakauron ko, saro siya sa naog makang pagbisita kang relic na ini. Pwede po, Padre, ma-brief mo na mga paradangog ta. Sisay po ini si St. Titus Brandsma. Go ahead po. Okay po. Ini po si St. Titus, saro po ining Carmelite na padi. Martyred siya during the Nazi persecution duman sa Germany. Pero saro siyang Dutch, taga Netherlands. Kanunay siya bilang santo just very recently. Kan May 15 lang, May 15 this year, kanunay siya ni Pope Francis. Opo. Ngunyan, ang sa iya pong relic, yaon digdingon yan sa Pilipinas naglilibot. Opo. Na this week nga ni maabot man digdi sa tuyang diocese. Natapo, Padre, tayo na po siya na martir, kampanan kang Nazis. May sigurado ko may istorya sa kayan tungkol po diyan. Ayo po. Nasugo kaya inikan sa iyang obispo na maglibot duman sa mga Catholic press. Dumang kayo sa Netherlands, sa Germany, na tawaning instruction na dai mag-publish kan mga propaganda kan mga Nazi. Okay. Ngunya siyempre, nadagit sa iya sa mga Nazi, but even before that, talagang professor sa Tarong University, nagpaparakontra naman siya sa mga evil ways kayto kan mga Nazi sa Germany atin sa pananakop kan mga Nazi sa Europe. Opo. I see. Kaya pala sa mga nabasa kong article para sa iya, Defender of Truth tabi ni Father Lindon. Iyo po, and martyr of press freedom. Kaya pwede po nindo sindang maging patron kamo mga nasa press. Actually, yun sabi kan mga nasa communication na mga teachers, sabi niya, professors, na hindi pwedeng pick-upod na patron saint kan mga journalist, buda communication students? Mismo po, mismo. Yung mananggat. Okay. So, bago pa sa nasa Santo Palan siya, kakakanonize pa lang, and nataon po, nagwakita ki mga madri pala na yaon digdi sa Ligao City, tabi, Padre, ano? Iyo po, ini po kayang mga madri paga dyan sa Ligao, dyan sa Kawa-Kawa, mga Carmelite man sinda. Opo, Kaya ini si St. Titus, saro man na Carmelite, kaya sinda man ang gari nagpo-propagate, nagpo-promote ka veneration kay St. Titus Brandsma. I see. Atin ang Carmelite province kang Pilipinas under the patronage of St. Titus Brandsma. I see. Pero bako man po siya, Padre, ang founder kay na Carmelites o konektado po siya dyan? Bako man siya. Carmelites, kwan lang siya, priest, ano? Iyo po. I see. Opo. Sige po, Padre, ano po ang detalye kang pagbisita ni St. Titus? Ano po ang mga pwedeng obserbar kan mga kababayan tapo na gustong magbenerar kang sinabi ng relic? Iyo po. Sa August 26 po, mahali ini su relic duman sa Marikina, mapasiring digdi sa tuya sa Albay, maabot ini duman sa Carmelite Monastery sa Kawa-Kawa mga alas 2 ng aga. August 26, that is Thursday. Opo. Thursday. I don't know, Friday. Friday po, Padre. Friday, oo. Friday, oo. Then, may mga veneration na gigibuhon duman. Then, at around 8 o'clock duman sa Kawa-Kawa, mami sa si Bishop Bong. Sa Friday po, Padre. Friday. Iyo po. Welcome kiyan duman sa iya. Then, ma-overnight duman so relic sa Kawa-Kawa. Opo. Then, pag August 27 naman, dadarahon siya digdi sa Satuya. Ayun. Sabado. Sabado po, expected na maabot digdi sa Cathedral alas 11 ng aga. Ta imo-motorcade iyan from Ligao. Okay. Kaya nga ni po ini sara governor, sara mayor talagang nagtatarabang man to mobilize ining motorcade, order kan motorcade and all the rest na mga pagtabang ninda para sa pagbisitang iyang kan relic. Opo. Anong oras tabi, Padre, ang motorcade haling Ligao to Albay Cathedral? Mamisang una po duman sa Ligao na Sabadong agang alas 8. Pagkatapos kayan, imo motorcade na pasiring digdi sa Albay Cathedral.
Tapapadumanong ko kaya as News Team bura sumubil para mag-cover tabi kang sa tuyang motorcade from Ligaw Iyo to po. Albay Cathedral. Okay, pag-abot Iyo po po. sa Albay Cathedral, Padre, ano po ang mga mangyayari po dyan? Sige po, pag abot digdig sa katedral, sa Sabado po yan, alas 11 ng aga, mamisa. Then the rest of the day, mga public veneration, igwaman ki mga talks, Oo. video viewing, manungod sa buhay ni St. Titus Brandsma. Aha. Dangan overnight vigil iyan digdi sa cathedral. Opo. Then the following day, which is a Sunday, around 6:30 in the morning, mamisa naman, kari farewell na sa iya, tadadaraho naman ini, duman sa Carmelite Monastery sa Naga. I see. Okay, okay. So hanggang siya, overnight pong Sabado na Banggi, dyan sa Kwa. I mean, overnight na Sabado, dyan po sa Cathedral ta. At pag Domingo, Iyo po, Tabi. balik po sa Naga. Iyo po. Opo. Dit lang po Padre na ano po gangari katekismo sa Samoya. Review lang ano. Pag sinabi pong relic, ano pong sasabihin kayan? Ang relic po, pwedeng parte kan lawas kang kan sarong santo banal na tao, or pwede man na mga gamit na ginamit niya, Okay. or pwede man na mga gamit na naiduta duman sa relic, Aha. o naiduta duman mismo sa banal na tao. Ang madigdi po sa tuya na relic, sutok lang mismo, parte kan shoulder bone ni Ayun. St. Titus Brandsma. Oh, shoulder bone pala. Kayo po, tayo ni po kaya St. Titus Brandsma, ginadan ini through lethal injection. Oh my Ibig God. tutubudan dumampig tusok sa may parting sugbong. Oho. Kaya, so, parte kan lang ka ito, yung madig sa tuya. I see. Lethal injection pala ng ginibo sa ano? Kayo po, Kan kayo po. magadan siya. Saan po Padre nakabugtak ang parte kan sinabi ng relic tabi? Anong hitsura? Oo. Nakabugdak po yan sa sarong lagana na gari ang porma. Kung nahihiling po nindo ining kampanaryo kang katedral, gari arog ka ang porma na I patis. see. Yaon Okay. dyan nakalaag si Surelik. Oo. Gari ngaya andas ang hitsura. Ano? Gari andas or gari tabernakulum. Garit niyan. tadi. Garit tabernakulo. Oo. Opo. Oo, okay. So mga ma-attender po dyan, ano tabi Padre ang dapat i-observe? Baka kita baga, tod kita na magkapot, tod kita na magpulas dyan, gamit ang mga panyo. Iyon ang gad po, ano. Anong dapat i-observe po? Kaputan yan. Tingo na po tabi kasi kapot. Yeah. Tingo ng hapros por dahil ta may COVID pa kita. Bawal ang hapros. Oo. Ayun po. Okay. So, ma-observe man kan dapat na protocol and siguro, siyempre, pangaji lang pagyaon yan ang relikan sa tuyang santong bago tabi, Padre, ano? Ayun po tabi, ayun po. Opa. Padre, yung man sana po, unless na may pangapudan ka, imbitasyon tabi sa publiko, may kinaraman po sa pagbisita kang relic ni St. Titus. Go ahead po. Iyo po ba ko sa nangani pong imbitasyon, pig-encourage ko mga tao, makadulo kita digdi sa relic na ini. Sa tuya bagang pagtubod, kung nakakadulo kita sa mga banal na bagay, mas napaparaniman kita sa mahal na Diyos. Yes. Oo. Dangan apoy rapabukayan. So ito bagang pagtubod ta bilang mga Katoliko na ining mga relic na ini, mga banal na bagay halik sa mga banal na tao. Kunyan, pag nakadulo kita digdi kulang oportunidad tanganing makapaghagat ning tabang o Yeah. ano man nakaipuhan ta sa mahal na Diyos na nagtutubod kitang makusog. Opo. Makapangyarihan ang intercession kay ning mga santong. I see. Padre Lindon, salamaton po maray sa oras mo tabi si DCGB. Ingat po kamo pirmi. Iyo po, salamat man po sa oportunidad na ini. Opo, thank you so much. Yan po mga tugang ang detalye kan sa tuyang pagbisita ni St. Titus.